gorí, baade gór banaiyóre nokcá tuli hílla gorí tabiz eska diyóre hás gorí, baade Kuran Córif ayat loiyóre de asé tabiz eska di hílla hás gorí. Toi tabiz dua de de, zara fura goré de hílla tabiz dua de de. Héndilla Imam sábor fisé nomás foille ki jaiz óibo náki jaiz no óibo? Yián بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, ehón kemfor mazé beca beci imamore tabiz dua goré. Tabiz leké, maincóre tabiz de, en ten gorí, honókita soler deri, ore tonháyo hom. Toi endilla imamor fisé nomás foron jaiz óibo né? Añí onorar muúntun ar bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar bái sualor juab. E masala yiánor mazé, awalan, yáni tabiz latkon, tabizor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf. Bas ahle elome hoódde ki, yáni Kuran uddá hádis loi zodi tabiz leké de óile jaiz kiyá no óito? Rosul sallallahu alaihi wasallame ruka goijjé de, yián nize baze, seheror thaimor mazé muawwizatain loiyóre rukiya goijjé de, yián de asé sabet hádisor dara. Endilla Kuran uddá hádis loiyóre, asma sefat loiyóre zodi tabiz leké de óile jaiz kiyá no óito? Bas ahle elome hoódde ki mutlakan jaiz no óibo. Kiyá buli hoilé sadde bafalla. Kuran hádis loiyóre zodi jaiz buli hoileyo bas kiyá goijjé de endilla sobut tákile uddá sadde bafalla ekkubare jaiz no foribo sis yián. Yián raje koul hoódde yián jaiz no nan. Sabab ek nombor, añí duwá dolil aní onorar muúntun. E dolil dunuwá zodi onora sóo de óile, ze ahle elome ebbe sadde bafalla tabiz latkon ebbe uddá jaiz nai, in Kuran óggoi no óggoi. Yiánore buza, e dunu hádise. عن زينب امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما التمائم والتولة شرك. رواه أبو داود، 3883 নম্বর হাদিস। وصححه الألباني، নাসিরুদ্দিন আলবানি হাদিস ইবা tasih goijjé. Tamaim hoóde tamimatunor jama, tabis ókkol goron, montiri goron, in cirik, jaiz nai. Dusra argwá hadis, عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رهط فبايع تسعة وأمسك عن واحد، فقالوا: يا رسول الله، بايعت تسعة وتركت هذا؟ قال: إن عليه تميمة. فأدخل يده فقطعها، hoilé ebbe cúndor beci óibo, فبايعه. وقال: من علق تميمة فقد أشرك. رواه أحمد. 16,969 নম্বর hadis. وصححه الألباني أيضا. E duwá dolil, e dolilor uore bena goríyore dunu hadis sahih, hono kisimma gubar nai. E dunu hadisor uore istidlal goríyore beca beci ahle elom hoódde ki tabis mutlakan jaiz nai. Kiyá? Hadisor mazé Kuran óile faribo, Kuran no óile no faribo de en hono koit asé? Hadisor mazé Kuran óile faribo, Kuran no óile no faribo, endilla hono koit asé né? Mutlak. Tóile hádde tuáñra Kuran Córif óile, asma sefat óile, tabis latkai faribo, en hoiyóre ziín dolil dór, onora dolil hoçé? Hadisor mazé mutlak ekkuare mana gorí diyé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Tabis latkon cirik en hoi felaiyé. Te etolla bóliyore raji koul mote tabis lotkai no faron, tabis no lotkon. Yián zetará ulama ókkole hoi hotá yián koul kowi, rajeh koul. Kiyal goijjó né ze? Kiyólla bóli hoile Añár báiye, bas báiye sual goijjé tin, hoi aiccé ya, masalan, one tabis lotkaiyó golat dóro, Kuran ar hádis, ére leha asé. One hammamot giyó, otoba miya bibi jima goríbar somot, milmila goríbar somot, óda tuáñr golat mazé táki giyé goi, tuáñr duáñt táki giyé goi, Kuranor ehteram no né? Kuranor ehteram goródde no onora iín, náki beehteram? Etolla bóliyore, yáni beca beci ujuhat ókkol asé. Ebbere Kuran Córif táile udda, tabis lotkonor mazé onottún etemad hoçé giyé, Kuranor uore nái, tabisor uore giyé goi. Kuranor ayat zibá asé, ére ekká tuáñr etekad no, etekad óilde ki tabisor uore. Hóde añára Kuranor uore etekad goijjum deri ze, iín hozone gorér, hozone zane. Olamare cénnela, cénnela jaiz zodi hoilé yó, fet salaibolla, ó bazi ókkol. Fetor zimmat Allah loiyé. Allah subhanahu wa taala formadde né, "وفي السماء رزقكم وما توعدون. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Zun haiwanat asé, en hacarat asé, ítara keti goijjé niki? Ítarare Allah hábar de né thaim mote? E ki? Añárare Allah hábaibo, hámaha tabis dua goríyore foncónor hába foribo né? Ze cissin ektelaf, ettu basile bála. Etolla soddo bafor labbe jaiz non, yián dike raje kol. Ó ade macayekh. Ó amma añár bái hoódde ki, entú thík asé, jaiz zodi no ódde óile huzur, hoódde ére kemfor mazé tabis dua no goródde honó manúic nái. Te ítarar fisé nomaz keéngorí foriyó? Tóile tabis dua don, íte honó direct goré mucírik ói zagói zetún foijjonto Kuranore no inkare, córiyotore no inkare, zetún foijjonto Islamore no inkare, etún foijjonto íte musolman hísabe tákibo, kintu kabairor mazé murtakab, maasiyotor mazé murtakab. Zehóne ki maasiyot kabairor mazé murtakab, íbar fisé ektera sóhi óibo, íbar fisé nomaz forana sóhi óibo. Yián óilde ki, yián ettefaki ulama ókkolor ettefaki koul. Kiyá hoó faro né? Honó imam sáb misá hotá no hoódde asé. Misá hotá hoón loiyóre, tabis lotkon loiyóre dhoilla. Íte gunahe kabair, gunahe kabairor mazé murtakab. Ze hádisor mazé círik hoiyé, lofzo círik mani íte círik mucérek ói zagói, kafer ói zagói. Yáni, í tacdid moksud yór mazé. Kiyal goijjó né, tacdid moksud, yáni sokto, goliz moksud. Yáni íte direct kor mucérek ói zagói, yáni círik goré de endilla ham. Ka círik yáni. Te kabairor mazé murtakab, zendilla misá hotá hoón, gibot gorón, amanator héyanot gorón, آية المنافق ثلاث، إذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف، وإذا تحدث كذب. Endilla tabis duar ham goré de manúic íba kabairor mazé murtakab. Endilla imam ókkole misá hotá no hoón né, amanator héyanot no gorón né. Házar házar tiya ókkol maincé deri né kana, tuáñra gorib gurubare bák gorí diyo. Gorib guruba tar fet, tar fuain fet ói giyói. Gorib gurubare 1 tiya der, íte 10 tiya tar fetot golar. In beca beci imam ókkol asé, hub bana círik, tabis ki óito. Te etolla bóliyore zoutuk lor der, in moliyore no goré, jaiz né córiyotor mazé, yián to no jaiz. Etolla sehhatul imama ziyán asé, imamoti sóiyi óibolla bóliyore, direct kor mucérek ói zaga foribo, murtad ói zaga foribo. Toi tar bade sóiyi no óibo de. Zetún foijjonto murtad mucérek ói no zagói, etún foijjonto zeto kisimma gunahe kobirar mazé murtakab ók, íbar ekteda sóiyi óibo, íbar nomaz ó, yáni íbar yáni sehhatus sala ói zaibo goi. Ó amma ziyán guná goijjé, gunálla bóli alaka ekkán saza, imam ók, mufti ók, muhaddis ók, íbare Allaye saza di zaibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.